buah yang baik untuk meringankan batuk. Batuk merupakan sakit yang menyebalkan karena akan disertai gejala flu dan rasa pusing. Kondisi seperti ini akan mengganggu aktivitas sehari-hari. Ada dua jenis batuk yang sering dialami banyak orang, yakni batuk kering dan batuk berdahak. Obat batuk tidak hanya meminum obat yang berbahan kimia. Buah-buahan bisa menjadi salah satu pilihan untuk membantu meredakan batuk. Berikut adalah beberapa buah yang baik untuk meringankan batuk. Yang pertama, nanas. Jika batuk Anda tak kunjung sembuh, Anda bisa mencoba makan buah nanas. Bisa dimakan langsung atau di jus. Buah tropis ini mengandung vitamin C dan kandungan yang disebut sebagai bromelain, enzim untuk melawan peradangan. Di mana buah ini juga berhasil sebagai antivirus, antiinflamasi, dan antibakteri. Komponen ini secara bersamaan bisa meredakan batuk, saluran pernapasan, dan melawan infeksi. 2. Jambu biji. Jambu biji sangat mudah ditemukan. Anda tidak perlu repot-repot untuk ke dokter jika masih bisa diatasi dengan buah ini. Jambu biji mengandung vitamin C dan zat besi yang terbukti ampuh untuk mencegah dan meredakan batuk. 3. Jeruk lemon. Pastinya sudah banyak yang tahu bahwa lemon memiliki khasiat yang baik untuk kesehatan tubuh. Salah satunya untuk meredakan batuk, flu, sakit kepala, dan hidung tersumbat. Anda bisa memeras jeruk lemon untuk dijadikan jus. Perasan tersebut bisa Anda campur dengan air hangat dan ditambah sedikit gula jika perlu. 4. Apel. Apel dipercaya sangat baik untuk menyembuhkan batuk. Anda cukup menyediakan buah apel, kemudian dipotong menjadi 4 bagian. Lalu kukus selama lebih dari 10-20 menit, kemudian dimakan. Lakukan secara rutin, paling tidak 3 kali sehari sampai batuk benar-benar mereda. 5. Kiwi. Jika Anda sudah merasakan akan adanya gejala batuk, kiwi bisa jadi menawar yang baik. Kandungan vitamin C di dalam buah kiwi dipercaya dapat mendorong sistem kekebalan tubuh secara alami, maka Anda akan terlindungi dari flu dan batuk. Selain itu, buah kiwi juga mengandung actinidain yang bisa menghilangkan mual selama batuk serta mengusir virus dan bakteri penyebab batuk. Yang terakhir, pisang. Pisang merupakan buah yang sangat mudah ditemukan dan banyak disukai. Kandungan B6 di dalam buah pisang dapat membantu menyembuhkan flu dan batuk. Caranya, haluskan pisang, kemudian kukus pisang yang telah dihaluskan tersebut. Setelah itu dinginkan, lalu tambahkan madu, kemudian Anda tinggal mengonsumsinya. Itulah beberapa buah yang baik untuk meringankan batuk. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like jika menyukai video ini, dan klik subscribe atau langganan jika ingin mendapatkan video terupdate. Anda pun bebas berkomentar di video ini, dan sampai jumpa di video selanjutnya.